de la Xunta Asesora de Economía de Asturias, correspondiente este número al año 2006, y que sigue a otro previo que ya publicaba toda la información relativa a la toponimia oficializada el año anterior. El presente, el que corresponde a este año 2006, recoge lo relativo a los concellos de Nava, núcleos de población de los concellos de Nava, Xixón, La Ribera, Colunga, a más de un apéndice con 10 revisiones fechas sobre el concello del Franco a petición del concello. Un y otro volumen se centraba, o bien los que no se incluyen expresamente en los dos anuarios publicados, atópense actualmente en distintas fases del proceso administrativo de tramitación de la revisión toponímica y en ellos casos ya plenamente dispuestos a la oficialización cuando el Consejo de Gobierno lo decida. Y es también un honor hacer esta presentación y de camino, muy egoístamente, desear constancia pública de la mi implicación personal de este labor que considero de una importancia histórica, tanto desde un punto de vista simbólico como científico, porque recoge los frutos de un esfuerzo investigador notable en cantidad y en calidad que se refleja simplemente en los cientos y ya no sé si miles de topónimos correspondientes a lugares poblados de Asturias que, tanto desatendidos en nomenclatores anteriores, queden inventariados aquí por la primera. Trátase de nombres de lugares existentes en de ellos casos desde va a siglos y que simplemente nadie registrara ni conocía, quitando naturalmente los habitantes de los mismos o de la conocía, ya digo, topónimos correspondientes a cientos de núcleos de población hasta que quedaron inventariados en estos llanos. Por lo tanto, bueno, desde este punto de vista, apúrrese con estas publicaciones un material de investigación filológica, geográfica o histórica importantísimo. Permítome emplear ese tono ponderador para con un libro del que yo mismo soy confirmante, precisamente porque yo soy el menos autor de los tres que duró el arranque de la oficialización toponímica, sin onda que posiblemente tan importante. La demostración de que la normalización toponímica y lingüística en general puede hacerse con, valga la redundancia,